Ndongeye ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye n'aho mugenda mudukurikirana muherereye. Abadukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abadukurikira muri mu migabane itandukanye y'isi, abari ku mugabane w'abanyaburaya, abari ku mugabane w'abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye ikaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda s'abonner hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoje bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, uwutwara umugambwe wa CNDD FDD ni Colonel Reveriyano Ndikuriyo, akaba ahejeje gutangaza amajambo y'akamaramaza aho yahamagariye canke yahimirije urwaruka rw'imbonerakure ababwira ko bagiye kurungikwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Abatari bake ngo barabona ko inzu iriko irasha ariko bariko barayinyegeza umwotsi. Amakuru avuga ko rero Reveriyano Ndikuriyo atwara umugambwe wa CNDD FDD yaciye ku mayange abwira imbonerakure ko ziriko zirajanwa mu ntara ya Cibitoke zigahabwa inyigisho za gisirikare, hama zigaca zirungikwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo kuja gufashayo abasirikare. Yavuze ko imbonerakure nabo ari abasirikare nk'abandi, ari ingabo z'igihugu, ko nazo zigomba kuja mu bikorwa vy'igihugu nk'ibi vya gisirikare. Muri aya makuru kandi turaza kubabwira ukungene umunywanyi wa CNL yaraye abujijwe gushingura canke guhamba uruyoya rwari rwapfuye rukivuka. Ivyo vyabereye muri Muremera muri zone ya Giharo, aho rero biriko biravugwa ko ari akamaramaza vyayoberanye, vyabaye akayobera abahinga, aho urupfu ikintu gifatwa nk'ivyago. Bavuga ko rero abanywanyi b'umugambwe wa CNDD FDD batorohereza abanywanyi b'umugambwe wa CNL, ariko bikozwe cane cane n'indongozi. Indongozi za CNDD FDD ngo zarabujije abanywanyi ba CNDD FDD kwitaba kuja gushingura urwo ruyoya rwari rwapfuye rukivuka, uruyoya rwa Lionel, ngo mpaka uyo Lionel abanze ahebe umugambwe wa CNL ace yishikana mu mugambwe wa CNDD FDD. Akaba atari bake bakabona ko ivyo vyaciye biba ari akamaramaza, kuko ngo inama ibihagarika canke ibuza abanywanyi b'umugambwe wa CNL yabereye ngo mu metero zidashika 100 uvuye aho urwo ruyoya rwari rwitavye Imana. Ntuzuje kure rero hamwe n'ayandi turaje tuyakuramvurire. Ndongeye kubaramutsa mwese mudukurikira muri aya makuru kuri iyi mboneshakure ya Iyakare TV, imboneshakure imwe rudende ibashikiriza amakuru aba ariko aragenda avugwa cane cane ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Umukuru w'umugambwe CNDD FDD Colonel Reveriyano Ndikuriyo yaraye ahimirije urwaruka rw'imbonerakure arubwira ko amena amabanga yuko bariko bararungikwa mu ntara ya Cibitoke, mu ntara ya Cibitoke, hama bagaca bahabwa baronswa imyimenyerezo, ivyigwa vya gisirikare, baheza kubironka bagaca barungikwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Cabikoze bamwe mu rwaruka rw'imbonerakure baravuga ko iyo ngingo yaciye ifatwa n'abategetsi b'umugambwe wa CNDD FDD. Abategetsi ku rwego rw'igihugu baravuga ko iyo ngingo itabereye, kuko ngo hari benshi bariko baragenda barasigwa ngaho mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, hama baheza kurasigwayo igihugu ntigitahukane imivyimba yabo canke ntibatahukane. Imirambo yabo kandi ababo, abaryango babo ntihagire ico baronswa, ntihagire agafaranga canke amahera baronswa nk'indishi y'akababaro. Ivyo rero ngo bikaba biboneka ko kuja mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ari ukuja mu vyago, ari ukwishira mu vyago nawe ubiraba. Amakuru aravuga ko inzu iriko irasha, igihugu c'Uburundi ngo kirashobora kwinjira mu ntambara, intambara kitari kiteguriye. Iyo ntambara ngo nuko baciye barungika ingabo imbonerakure mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, ngo kandi bakavuga ko bagica kugwanya abanyarwanda, hakibazwa niba abanyarwanda bagwanyirizwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ivyo nivyo abenegihugu bagenda bibaza iyo bumviriza ko abasirikare b'u Burundi bariko barajanwa kurwana n'abanyarwanda, kandi aho kugira ngo baje kugwanira muri ico gihugu co mu Rwanda, bakaja kugwanira mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Abandi bakabona ko ibikorwa n'igihugu c'u Burundi ari nko kutaraba kure, kuko ngo abasirikari bacitse mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, abasirikari b'u Burundi bavuyeyo barahawe inzira mu Rwanda ubwo bariko baratoroka umuriro w'amasase kuva ngaho mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Barinjiye gatoyi mu Rwanda, baca mu gihugu kibanyi c'u Rwanda, hama bongera bagaruka mu gihugu cacu c'u Burundi mu ntara za Cibitoke, naho baciye binjirana. Ivyo rero bikaboneka ko atamvo zo kuja kugwanya, kuvuga ko baja kugwanya u Rwanda canke abanyarwanda mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Andi makuru twababwiye nuko muri zone ya Giharo muri Tumba wa Miremera ibintu vyabaye akayobera abahinga, aho abanywanyi b'umugambwe CNDD FDD babujijwe kuja guhamba uruyoya rw'umunywanyi wa CNL rwari rwaciye ruvuka ruhita rwitaba Imana. Bikaba biboneka ko rero ngo abategetsi babandanya gucamwo abenegihugu, gucamwo abanyagihugu, ngo urupfu n'ivyago, urupfu ntawe n'umwe rushobora kudashikako, kuko ngo buri umwe wese rwamugerako. Hakibazwa imvo zituma abanywanyi b'umugambwe wa CNDD FDD cane cane abategetsi banka ko abanywanyi batoyi, abenegihugu basanzwe babana babuzwa kuja gutabara mugenzi wabo ngo bashingure mu gihe yagize ivyago. Bikaboneka ko ngo ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi aribwo bubandanya kubiba urwanko mu bene gihugu, mu gihe bo bari basanzwe babanye neza, naho uyo Lionel yari umunywanyi w'umugambwe wa CNL baciye bamuhebesha bamubwira ko atarekurirwa gushingura urwo ruyoya atari yova mu mugambwe wa CNL. Cabikoze nawe kugira ngo abandanye ashingura uwiwe, yaciye aheba umugambwe wa CNL yinjira mu mugambwe wa CNDD FDD, abona kuronswa uruhusha rwo gushingura uwo mwana canke urwo ruyoya rwari rwaciye ruvuka, bakanka ko rushingurwa mu gihe abavyeyi biwe bari bakiri abo mu mugambwe wa CNL. Babonye rero ivyo ngivyo bakabona ko ari akayobera abahinga canke ari akamaramaza kaciye gashikira igihugu cacu c'u Burundi. Abenegihugu bararushe, barananiwe, cane cane abenegihugu batoyi, abana aho nikora, abo banyapolitike bo hejuru nabo baronka amahera, nibo baronka inyungu ikomeye cane, mu gihe umunyagihugu wo hasi atanyungu ikomeye aronka kuba mu mugambwe wa CNDD FDD. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya rero aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke woba ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda s'abonner, hama amakuru y'ibiganiro tugenda dutoza umwanya ku mwanya tukazova bigushikira.